vinur, þú fórstu næstum því að voða þarna. Ertu einhvers konar spennufíkill? Það hlýtur að vera erfitt að vera svona hægfara. Veistu hvað? Þetta þinn happadag. Hefur einhvern tímann verið svona lifandi? Þetta frábært, stendur þú vel? Ó nei! Þar munaði sko mjóð! Heldum þessu bara okkar á milli, ok? Þú sást mig ekki. Ég var aldrei hér! Hverju buggusti? Skýtu broddgelti sem getur ber og best fyrir lífinu? Ekki sjens. Ég lifi góðu lífi hér á jörðinni. Ég með bókasaf, líkanfræktasal og háklasa öryggiskerf. Ó nei. Og ef það kemst upp um mig, fylgi ég leiðbeiningum langklór og nota hringana til að flýja á nýja plánetu. Settlegan og öruggan heim fullan af svepp. Ógeðslegum, illa lyktandi sveppum. Ég hata sveppi.